Cucoknya itu tuh. Cucok ini. Tuh. Eh bukan. Telur kodok, telur kodok. Gandul nere. Bu, gandul lu. Bu, gandul nere. Gandul nere, gandul, gandul. Gandul, bu. Bu, gandul nere. Gandul nere, gandul, gandul. Gandul nere, gandul. Nih, nih. Gandul nere, gandul. Ikut abang muter aja dah, Bang. Ikut muter ngapain? Apa-apa, ngadem. Nah, lu daripada bengong, tidak di belakang. Lu teriak sono. Bang aja dah, suara abang udah dikenal. Ah, dasar males lu. Gandul! Cinare gandul, cinare gandul. Gandul, cinare gandul. Pak, Bu, gandul, Bu. Iya, Gandul, nere gandul. Gandul, nere gandul. Gandul, cinare gandul. Ah, sepi banget ah. Eh iya, kemarin si Sarah motret lu buat apaan sih? Sengaja kali. Iseng. Gue bingung orang kaya kok kalau lagi iseng ngabisin duit ya. Jangan-jangan dia masih perlu potret lu kali. Eh iya, nah gue masih inget dah. Dari dulu pertanyaan gue belum pernah dijawab. Tentang masalah primitif. Apaan sih primitif? Jawablah. Biar gue punya bahan. Kalau ditanya masih Munaro. Siapa tahu ntar gue bisa ngomong. Munaro, lu orang primitif bukan? Gitu, ya. Ah, itu aja yang lo omongin. Gue jalan dulu dah. Ah, dasar tukang insinyur keder lu. Mau masih lu? Beli buku. Buku dibanyakin, duit kumpulin. Keder lu. Gandul, gandul, gandul. Nere gandul, gandul. Gandul, Bu, gandul, cinere gandul. Gandul, nere gandul. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la Udah sholat lu, Dul? Udahnya barusan. Kok lu masih belajar terus, Dul? Enggaknya. Ini lagi buat surat lamaran kerja. Nyasi cuma bisa bantu ngedoain. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaika. Biasanya pulangnya malam nggak sih? Biasanya sih nggak pernah. Nah, tuh Bang Mandra pulang tuh. Siapa tahu Bang Dul ikut. Dulnya nggak ada tuh. Bang Dul mana? Nggak bareng? Kagak. Tadi siang sih dia ngikut gua. Terus dia turun di jalanan. Bang Mandra ikut ya? Kemana, Non? Makan malam. Makan malam? Makan apaan sih? Udah deh, ikut aja. Mandi sana. Iya dah. Babe lu mana? Ada dong di belakang ame Sihan. Udah ikut aja, mandi sana. Atun juga mandi dong. Loh, emang Atun ikut? Ya iya ikut. Asik, yo, tapi Atun makannya banyak. Udahlah nggak apa-apa, cepet mandi sana. Ya, Nah, ini dia orangnya baru pulang. Udah mandi sana? Baru pulang, Dul. Dul, gue minjem baju lu. Buruan Bang, ke kemalaman. Duh. Waktu itu katanya mau makan malam. Lupa ya? Cepetan Bang. Udah. Cakep nggak, Sar? Cakep. Bangun. Jadi kalian perginya? Jadi, Bapak sama Ibu nggak ikut? Pengennya sih ikut, tapi gimana ya? Kalau semuanya pergi, siapa yang jaga rumah? Ibu aja yang ikut, biar Babe jaga rumah. Emangnya gua hansip? Tun, ngapain pale lu pakai diket-diket? Lu meriang ya? Ya, abang norak banget. Ini namanya bendo. Ye, bendo, bando. Lagi model kan, Be? Kalau Sihan pantas pakai gituan. Nah, lu pale pakai diket-diket kayak ikan pale timeh. Mas sini. Udah, cepet amat. Nggak mandi dong. Mukanya. Ya, puyeng dengerin radio rusak. Ah. Antar lo, biar pelorodan restoran lo tahu deh. Pergi dulu ya. Ah. Be, jangan dulu, Be. Ah, jangan lupa beliin gua ini, apa namanya tuh? Jui ketok. Ya, beres. Sama kerak telur. Hati-hati ya. Bang, jangan lupa cuci oplet. Ah, kurang ajar lo, doer. Ya ampun, Jakarta indah amat ya. Lampunya sampai bronyoy. Iya ya Bang ya, terang ya Bang ya. Lu Sidra kebanyakan naik oplet, lihat lampu begini aja bingung. Enakan juga naik oplet. Ini mobil mahal-mahal, sempit banget. Kalau naik oplet bayar Bang. Duh, ini mobil dingin amat sih. Gua kayak berendam di dalam kolam. Mau dikecilin AC-nya? Jangan, enakan Siang gini adem. Oh. Ya, masuk angin dah gua. Mana belum makan. Ribut aja lu ah. Selamat malam. Malam, Pak. Lah, Dul, kok mobil lu dikasih orang? Udah ayo cepet. Lah, enak banget orang timbang berdiri doang dikasih mobil. Atun juga kalau kaya kasih mobil kayak sekarang. Lu belagu lu punya kaki. Jadi putus. Saya pesen tempura ya, Mas. Tempura. Kamu apa, Dul? Tempura deh. Tempura. Mandra, Atun, makan apa? Tahu. Mau makan apa? Ayo, makan apa? Saya minta chicken teriyaki satu. Ya sama dah, sama dia itu. Trijengki. Mana ada trijengki? Nasi aja dah. Ya, ini kenapa? Nasi apa, Bang? Saya nasi uduk pakai semur jengkol aja dah. Kagak ada. Atun kayak Bang Dul aja deh. Apaan? Tempura. Ya apaan kayak dah? Gua mau makan. Enggak mabok kan? Enggak. Ya udah nih, Mas, tempuranya 4. Orange juice 4, terus kamu apa? Saya full pan 1. Mau makan aja susah amat sih, gue dipakein otok lagi. Orange juice apaan orange juice? Jeruk peres. Tun, band berbunyi sendiri. Band ngomong piano. Sok tau lu. Terus gimana? Udah dapet kerjaan belum? Belum. Terus cara kamu mau kerja di mana? Belum tahu. Gimana sih kamu? Sarjana udah, tapi belum tahu mau kerja di mana. Sar, kamu ajak kita ke sini untuk jadi kambing congek. Yuk kita karaoke yuk di atas. Kerokin. Makan belum apa belum dikerokin. Ayo nyanyi di atas. Nyanyi? Emang ada kerjaan? Iya. Itu bandnya di situ. Ya. Dalam rangka apa kamu bawa kita kemari? Nggak dalam rangka apa-apa, Dul. Kamu ini curiga terus deh bawaannya. Bukan curiga, mau tahu aja. Jangan-jangan omongan saya kamu rekam. Enak aja. Apalagi rencana kamu setelah ini? Aku mau nerusin kuliah, Dul. Mau ambil program master. Hebat. Apanya yang hebat? Rencananya. Sampai kapan kamu mau sekolah terus? Sampai bosen. Kenapa lihat-lihat? Oh, enggak. Enggak ada rencana jadi wanita. Maksudnya? Apa nggak ingin jadi ibu rumah tangga? Dul, kamu ini konvensional banget sih. Jangan-jangan kamu mau ya, semua perempuan di dunia ini cuma jadi ibu rumah tangga aja. Ya, apa kamu nggak rela lihat ada perempuan yang bisa jadi eksekutif? Kok diem? Bukan begitu. Aku setuju lihat wanita maju, punya prestasi. Aku cuma iseng kok. Dul, aku nih kenal kamu bukan baru sekarang, tahu nggak? Pasti ada sesuatu deh yang kamu mau tanyain sama diriku, ya? Enggak. Jadi diajak nggak mau, sekarang nggak mau pulang. Oh, I love you, oh, I love you, I love you. Apa tadi bahan namanya? Laser disc. Oh, laser disc. Tadi katanya kroket. Risol, kroket. Sarah punya laser disc di rumah? Punya. Kamu ke rumah dong kapan-kapan nonton, ya? Nggak bayar kan? Enggak. Kagak bayar, malah juga sama calon empok. Kenapa? Kamu masih penasaran ya? Enggak. Kamu tuh selalu jawabnya enggak. Yang optimis dong, Bul. Kamu juga mesti nurutin kuliah. Siapa tahu bisa jadi eksekutif. Sekutif. Sekutif apaan sih? Masih ada pemilihnya sama primitif ya? Sekutif. Ah, udah deh. Kalau mau diskusi di tim aja. Sekarang ini kita mau makan. Lah. Dia doang yang dapat. Kita kagak. Ah, lu sih sering makan di warteg aja lu. Ingatnya sama babe. Gak apa lu diurusin, kita aja belum makan. Gak apa lu mau jalan-jalan udah ngiler kali. Minum ya. Gak mabok taunya kan ini ya? Enggak. Lanjut nggak? Lanjut. Cep. Anu asam-asam manis. Nah, belum pernah. Belum. Yang ini baru enak. Lain lagi itu mah. Kayak cuka. Udah deh makan nih. Mau lapar nih habis nyanyi-nyanyi. Itu makanan apa sih becangkrang gitu? Mau cobain dulu. Enggak ya. Kan tuh udah datang. Udah belakangan lah. Mandra nggak usah aja deh ya. Nonton aja deh, Tra. Nonton aja ya. Itu nasinya dikit amat. 2 suap kandas itu. Tuh. Iya. Nah. Ada gimana? Itu udang. Iya. Bisa nggak pakai sumpitnya? Ini diapain? Sini, gini nih. Nih. Jadi, ya. Nih diajarin. No. Ya, makan bakso. Ya gimana ngambilnya nih? Kagak kena. Susah-susah amat ah. Begini aja. Tuconya ini tuh, Tun. Tuco ini. Tuh. Bukan. Telur kodok. Tuh, telur kodok tuh. Bukan juga tapi. Nih, sayur nih. Aduh. Kolak ini ya? Kolak apa sih? Biarin, berapa lu nggak ngerasain makan tucok Tionghoa. Siap, tambah amprok. Ini apa nih? Ini apaan nih? Jangan bang, cobain. Enak nih. Oh, dililitin tepung nih. Timun ada hijau banget. Baru gua sejak bujeg ngalamin makan beginian nih. Di mana-mana nggak nemu kita tuh nih. Nggak malu, kayak medek juga nggak bakal ngerasain kayak kita nih. Ini bagus ya bang, nggak ada komplek kita. Iya, mobil mah udah bau. Bang, ngapain di situ? Ya apa? Lu kagak boleh aja orang senang, pusing banget. Tun, jangan di situ. Mau bang? Gua kan baru ini nabrak kemari. Kalau bawa opet nggak boleh. Lagi dong. Enggak. Udah. Lagi dong. Pulang yuk. Ayo pulang yuk, pulang yuk. Ah! Gua udah bosan liat hidung Bang Bening. Mana? Tunggu. Pada kemana ini anak jin hari belum pada pulang? Ah, tidur yuk. Ayo dah. Bawa tuh. Bawa tuh, Mok. Iya. Well. Udah Kelihatan hansip suruh nungguin.